Al-Fatihah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudaya, amma ba'd. Fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa mahma khafa ala nafsihi riya falyukhfi a'malahu wa yaf'aluha fi sirri haitsu la yattali'u alaihi an-nas fadzalika ahwatu wa aslam wa huwa afdal mutlaqan. Maka ketika seseorang khawatir ada riya di dalam dirinya, maka hendaklah ia menyamarkan amalnya, menyembunyikan amalnya sehingga manusia tidak mengetahui. Dan itu adalah lebih hati-hati, lebih selamat, lebih afdal secara mutlak. A'ni maksudnya atau maksud saya yakni al-amala fis sirri hatta liman lam yakhaf ala nafsihi ar-riya. Walaupun orang yang berbuat amal itu sudah tidak khawatir ada riya di dalam dirinya. Jadi orang yang takut riya atau orang yang sudah tidak takut terkena riya itu kalau lebih berhati-hati, lebih waspada, dia menyembunyikan amalnya. Ilal mukhlas al-kamil, kecuali orang yang telah lepas selamat secara sempurna. Alladzi yarju idza dhahara al-amal ayyaqtadiya bihin nas fi, yang mengharap ketika ia menampakkan amal manusia lain menirunya sebagai contoh suri tauladan kepada orang lain. Ini sudah dijelaskan pada pertemuan yang lalu, hanya sebagai pengingat bahwa kemarin Imam Haddad telah memberi cara menghindari riya secara batiniah, yaitu dengan selalu menata hati, berbuat apapun diniati taqarruban ilallah. Apapun itu, yang penting di dalam ketaatan dan ibadah. Dan selalu mengharap pahala akhirat. Adapun kiat secara lahiriah, ada kiat secara internal ataupun kiat secara eksternal. Secara luarnya hendaklah kita menyembunyikan amal kita. Karena menyembunyikan amal untuk orang yang masih mengidap penyakit riya atau sudah tidak mengidap penyakit riya itu lebih selamat dan lebih berhati-hati. Paham nggih?
walaupun asalnya gampang. Ujian ikhlas itu dalam kesendirian, sebab kalau di dalam keramaian orang pasti giat beribadah. Makanya ada pernyataan, siapa yang ingin mengerti dirinya, kenalilah dia saat sendirian, tidak ada orang lain. Kalau saat ada orang lain dia giat la ilaha illallah, giat subhanallah, giat baca Al-Quran. Dalam sepi malas ya dia itu seorang pemalas. Orang susah gaya-gaya ditimbung ahli ibadah. Maka ujian keikhlasan itu ketika dalam kesendirian. Rame kiyang ora masalah. Khidmah karo guru, ada wali Syekh Son'ani, ketika dia diuji oleh Allah jatuh cinta kepada seorang wanita Yahudi yang cantik yang memelihara babi, 400 muridnya tumbang semua, sisa 2 berarti yang tumbang 398, yang 2 tetap setia, tetap khidmah, sampai sehingga Allah menampakkan kehebatannya, menampakkan kuasanya, karena keikhlasan doa dari 2 murid itu. Syekh Son'ani ini kembali menjadi kekasih Allah. Ini namanya hubungan murid dan guru yang saling mencintai. Guru melihat aib muridnya, guru mendoakan agar Allah mengampuninya. Murid melihat gurunya, ini tersisa biro loro muridé. Tahu tak cerita ke bola bali nggih. Sing siji ikhtiar tetep khidmah karo Syekh Son'ani, sing siji mencari ikhtiar memintakan doa kepada Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, berbagi tugas. Sampai sing satu berbagi tugas niku ceritane nyorong nggih Pak ketemu Syekh Abdul Qadir kira temu-temu sowan iki ora tahu ketemu, akhirnya aku kudu khidmah iki mek gampang ketemu, saya harus menjadi pembantunya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Ternyata yang ngurusi kuda sudah ada, yang ngurusi hewan sudah ada, yang ngurusi kebun sudah ada. Syekh Abdul Qadir ini kan sufi yang kaya raya, yang ngurusi pondokan atau hotelnya sudah ada, yang ngurusi tempat pengajiannya udah ada, yang ngurusi keluarganya udah ada. Terakhir dia mencari bagian membersihkan kotoran para santri. Nek cara wong Jawa septic tank nggih. Wong Jawa septic tank kok. Ternyata di bagian septic tank sudah ada yang tukang nguras. Akhirnya ketika yang tukang nguras itu istirahat, dia segera membersihkan septic tanknya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Dibersihkan terus tiap hari. Orang lain mau bantu nggak boleh. Sampai akhirnya yang bagian septic tank ini merasa kehilangan bagian. Nang dhewe duwe kanca kowe malah beneran ora? Hah? Beneran. Tapi malah delok nek kowe ora entuk bagian apapun dari keperluan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Terus septic tank pirang-pirang dino diresiki disikat, baru yang biasa ngurusi septic tank ini
ngomong pada saat biasa bagian saya membersihkan septic tank itu sudah ada yang merebut orang baru. Tujuannya bukan untuk berguru kepada Syekh Abdul Qadir, tujuannya untuk memintakan obat terhadap gurunya. Paham ya? Dia tidak memandang tentang Syekh Abdul Qadirnya dalam tanda kutip, pendorongnya adalah dia mencarikan obat untuk gurunya yang sedang tergila-gila kepada wanita Yahudi yang hobi memelihara babi. Itu sebuah contoh saja. Di murid 400 itu rahbiro loro. Kok aku bisa cerita mrono biasa le? Dalam sepi. Tambah ngaji rame sregep. Pemeneh kiai mulang ngaji. Sing ngaji ribuan, wah sregepe por. Caca dong murid 5 tok. Kaya nang Dresmo jare ndrese mung wong 5 piye pesantrene. Dijeng apa ora? Nek sampean wong ikhlas masalah untuk duit, tidak dapat apa-apa, waktune padha bae sak jam, sing diulang wong 5 tok antuk, sing 3 ngantuk, sing 1 nyalamun, sing 1 ora paham. Jengkel ora kowe, paham nggih? Jadi ujian keikhlasan itu dalam kesendirian. Rame sregep yo. Karuan apa mboten? Nek pengin ngroko ikhlas ora ibadah nang dhewe. Entah sampean mesti di derajat wali apa meneh derajat wali nggih. Ibadah tetap jarine Imam Haddad nggih, afdal mutlaqan. Ahwatu wa aslah, lebih berhati-hati, lebih selamat. Bahkan orang yang sudah tidak khawatir dirinya terkena riya. Paham tuh? Paham nggih? Bahasa Arab paham nggih, paham tum. Bon. Setelah itu Syekh Abdul Qadir berkata, panggil orang itu apa tujuanmu? Cerita begini, guruku ini seorang mursyid tapi kok melakukan hal yang memalukan begini. Akhirnya Syekh Abdul Qadir, karena aku melihat khidmahmu, melihat ketulusanmu, maka aku akan berdoa kepada Allah agar Allah memberi taufik dan hidayah kepada gurumu itu. Akhirnya Syekh Son'ani dapat hidayah. Yang lempar babinya, aja takok babi najis spora, najis spora, merbetul ilmu lintas madhab, mau sampan senenge nyampur apa? Nyampur aduk nggih. Jare Imam iki ora najis bi, misale ngingu babi. Jare Imam iki asura najis bi ngingu apa? Sama wong latah. Tiron ora apa? Lakon mengko bukan masalah babi atau anjingnya, tapi yang jadi masalah dia tergila-gila sampai meninggalkan pengajian, meninggalkan muridnya. Bos pokoknya mabuk kepayang karo wanita apa Gal Gadot nek cara saiki wanitanya anjune kaya sapa Gal Gadot. Ayu-ayune wanita Yahudi jare Gal Gadot. Klik Google bae ketik apa Gal Gadot. Nek kowe kedanan Syekh Son'ani member ora? Sampeyan wis ora ayu. Mayah jengkelan. Kedanan kelalen kabeh ya terlalu nggih. Akhirnya dia lempar babinya, lalu bertanya, temanmu di mana? Yang satu temanmu di mana? Kamu kok tetap khidmah karo aku, ngladeni aku, padahal aku sik kedanan karo wanita apa Yahudi nggih. Oh, yang satu masih khidmah di Syekh Abdul Qadir, lah apa khidmah ke sana?
ya niatnya khidmah dengan engkau wahai Tuan Guru untuk memintakan berkah doa terhadapmu. Ayo kita susul. Akhirnya disusul wanita Yahudi ini, Mas Son Ani, saya Mas Soni Mural, saya atau Mas Son Ani, gimana nasib saya ini? Ya terserah, kamu mau apa terserah. Yang penting kalau kamu nggak ikut saya ya udah kita putus dari saya. Akhirnya ya udah Mas saya ikut, tapi babimu jangan dibawa. Kalau babimu dibawa ya kamu milih putus dengan saya apa putus dengan babi. Akhirnya anggaplah namanya Gal Gadot nggih. Gal Gadot kuwi memilih putus dengan nopo babinya, ya buang semua babinya, ya mengikuti Syekh Son Ani ke Baghdad. Sowan ke hadirat Syekh Abdul Qadir Al Jilani. Di hadapannya wanita itu ditanya oleh Syekh Abdul Qadir, sampean wis cinta temenan karo Syekh Son Ani? Iya Syekh, kalau dulu Mas Son Ani ini yang tergila-gila padaku, tapi setelah dia mau meninggalkan, kok aku yang jadi tergila-gila. Apapun akan kulakukan demi Mas Son Ani. Kata Syekh Abdul Qadir, maukah engkau masuk Islam? Mau. Kalau Mas Son Ani mau jadikan saya istri Syekh Son Ani ini, ya mau saya apa wali kok dirahat napa boten. Syekh Son Ani wali tapi pernah protol kewaliane dalam jangka beberapa bulan. Gelar kewalian itu bisa hilang ya. Gelar nabi tidak bisa hilang. Syekh Son Ani ini seorang wali mursyid di negeri Persia yang sudah memiliki 400 murid. Ketika Syekh Son Ani kedanan dengan wanita cantik Yahudi, santri ini bubar. Tinggallah 2 murid minal mukhlisin. Murid yang ikhlas. Maka ikhlas ini diuji dalam kesendirian. Paham? Coba nih sampean di guru wong wani ora murid mangkat ngaji mau siram banyu nggih nek saya Arya Sakoti cok ngrampang watu nggih. Cok bubar pengajiane cak sing turah pira apa sampean wedi penghasilane turun saya nggih. Mulang loro besok libur sing ngaji 2000 ya sregep. Dene pengin ngerti sampean wong ikhlas apa ora lho. Coba nih sampean sepi iki priye? Maka ujian keikhlasan ketika dalam sepi rame sregep. Makanya untuk melawan ria itu lebih baik ibadah engkau sembunyikan, engkau samarkan. Paham nggih? Walaupun engkau telah mencapai derajat wali yang sempurna, kecuali engkau menjadi orang yang diikuti orang lain. Sampean wong sufi itu tidak harus jadi kiai, wong sufi dokter ono, wong sufi seniman ono. Ora den salah apa tau ngatokke ilmune amale. Padahal alim alamah anake Mufti Syarif Husain, tapi ketika Allah mendudukkan dia sebagai seorang maestro seniman, ya koyo-koyo tidak pernah bicara agama. Melukis, putri-putri Inggris, putri Belanda, profesional berat. Sufi itu diopo bae. Paham? Ketika engkau dijadikan panutan, bolehlah engkau menampakkan amalmu itu agar orang lain mengikuti. Antum beras dikatoke, oh ya abah saya Walid Habib Lutfi katok-katoke dipoto wong pangarani pencitraan Pak ora. Paham nggih? Antum mamblok dipoto katoke mek do tiru. Paham nggih? Ketika sampean didudukkan sebagai orang yang diikuti baik sebagai ulama maupun sebagai
umara, baik sebagai tokoh masyarakat, ulama, atau sebagai tokoh pemerintahan, lurah, bupati, atau gubernur, silahkan sebagai suri tauladan kepada orang lain. Tapi jika engkau tidak menjadi tidak panutan orang lain, lebih selamat engkau menyembunyikan sedekahmu, menyembunyikan amal-amal perbuatanmu, itu lebih apa? Selamat. Selamat dari apa? Selamat dari ria, karena ria memang menggelora ketika inda ru'yatin nas, ketika dilihat manusia. Wah, ria ini sangat mana? Gembira ria nggih. Ria iki jarang dhewean, mosok wong dhewe gembira ria jarang kan. Bahasa Indonesia ini maksudnya nggih wong ria-ria, ria jenaka pirame ya, Hah? Bu, nek sing ora arti ria jenaka berarti ya sik cilik nggih. Nek si arti ria jenaka berarti wis tuwa. Ria jenaka pirame ora? Ono Petruk, Gareng, apa? Semar, ria. Tapi ketika dalam sendiri ria itu agak terminimalisir karena nggak ada yang melihat. Jadi kan nunggu prinsip ujian ikhlas itu pada saat sepi. Coba sama sepi priye, orang sing weruh priye. Samakah ketika dilihat manusia atau berbedakah? Nek berbeda ya berarti tambahan si ono penyakit apa ria. Sampeyan tanya kula jenengan kok kuwi pura? Yo aku kok kuwi. Aku si ria pura yo, tapi mending sadar ria daripada wis rias, pemahamannya apa? Wong ikhlas was. Ngisen-ngisen ngene apa mboten? Nah, yang penting ki sadar sih. Orang gila juga begitu. Ada orang gila yang datang psikolog atau psikiater ketika kita tanya atau ketika teman koas di rumah sakit jiwa, ada orang gila yang tahu gila dan ingin sembuh. Bagaimana dok saya ini biar sembuh, saya nggak ingin begini terus. Ada yang ketika dikatakan gila marah, malah ngunek ke dokternya ngedian jare, kau itu luwih apa? Parah iki. Wong edan tapi nek dunia keedan apa? Jengkel. Ono sing edan bingung dengan edannya sendiri. Aku Pak edan sampai kapan sih dok? Aku pengen mari. Aku sih mending. Ono sing edan tapi nek weruh wong isin. Isin pura kowe caca udah, isin aku wah. Isin kan ditambah nih. Paham nggih? Nah, minim ketika dhewe ngaji kuwi dhewe sadar diri. Oh nyong berarti durung wong ikhlas sebab durung sawaun bainas sirri wal alania, durung podo ketika dalam ramai atau dalam kesendirian. Makanya ria niku mesti campur apa menungso timbule. Ono kiyaine munduk-munduk nggih yai, injih yai. Ya ini lunga yo percaya ra sing dongeng kiyaine. Ora tak aku ra ngandel tambah kabeh menungso. Memang kiai ra entuk ngapusi, entuk ngapusi kiyaine iki. Tok ora sampean kok kuwi. Hah? Nek karo kiai Taufik yo ora karo kiai liya cok jare. Nek karo nyong beko kuwi pemenang karo liyane, cok luwih parah berarti. Karo nyong iki cok suudzon apa. Mula nek guyon, kowe nek pengin didemeni Allah karo nyong sing blobo. Terutama dadi wong sing dermawan, terutama karo aku. Gusti Allah demen sampeyan. Karo aku wis medhit aja meneh karo apa wong liya cok luwih apa cok luwih medhit. Niku guyone kok kowe. Paham nggih? Jadi kenapa para sufi ini memberi jalan agar menyelamatkan diri dari ria, meskipun kita telah mencapai derajat wali ibaratnya wali-wali yang wis top tetep nyembunyi ke amale ora
Ojo meneh kok durung apa wali. Masa wis wali sing wis ora kuwatir kenang ikhlas bae, apa kenang apa mau ria maksud kula. Kuwi sik seneng do menyamarkan amalnya. Bon, paham nggih? Niki nggo refresh. Nah, pembahasan kita sampai di sini nggih. Summa fihi sama. Terus wa minal a'mali lan iku setengah saking pira-pira amal. Ma la yatamakkanu kang ora kongang sapa al insanu menungso min fi'li saking nglakoni ma illa zahiran angin kudu ketinggalan kata alumil ilmi kaya ngaji ilmu wa ta'limihi lan mulang ilmu wa kasolati kaya salat sembayang fil jamaati ing dalem jamaah wal haji lan haji wal jihad lan jihad wa nahwi dzalik lan sepadane mengkono-mengkono kang tinutur. Paman mongko sapane wong khofa kuwatir sapa wong minar riya'i saking riya hala fi'lih ing dalem sumangsane nalika ning lakoni wong syai'an ing sebagian min hadhil a'mal saking ikilah pira-pira amal adh-dhahirah kang ketinggalan palaisa mongko ora ana kelakuan yang beriku seyugja lahu kedue wong apa ayat trukahu arep ninggal sapa wong hu ing syai' min hadhil a'mal bal bali alaihi wajib ing atase wong apa ayaf alar yen tok nglakoni sapa wong hu ing syai' wa yastahidalan ngati-ngati nemen-nemeni fi daf'ir riya ing dalem nolak riya andapsihi saking awak dhewe ne wong wayasta'ina lan nyuwuna pitulung sapa wong billahi ta'ala kelawan Gusti Allah taala wa ni'mal maula lan sak bagus-baguse sapa bendara wa ni'mal wakilan sebagus-baguse zat kang nulungi ni'mal maula wa ni'mal mu'in. Lah yang jadi permasalahan wa minal a'mal ma la yatamakkanul insan min fi'lih illa zahiran. Kemudian termasuk amal-amal yang tidak mungkin manusia melakukannya kecuali dengan cara menampakkannya. Jadi ada amal yang memang tidak bisa disembunyikan. Taruhlah zikir, engkau bisa bersembunyi di gua, di kamar. Tahajud, engkau bisa bersembunyi, tapi ada sebagian amal yang tidak bisa dilakukan secara sendirian. Kata alumil ilmi, seperti mempelajari ilmu, engkau menghafal Al-Quran, mau ngapal ke dhewe. Bahaya. Cok gurune apa? Setan, ora ana apa? Sanate ora ana apa saksine sing penting niku kan wong niku ana sing apa nekseni nang bidang ilmu makanya nabi-nabi terdahulu ini juga ada yang nekseni kaya Rasulullah disekseni kenabiane karo Nabi Adam, karo Nabi Nuh, karo Nabi Isa wa mubasyiran bi rasul ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Nabi itu ada saksinya. Paham kan? Ora kok dia itu menjadi nabi atas kemauannya sendiri. Tidak boleh disembunyikan. Kenabian, kerasulan. Ada yang bilang nabi itu tidak tabligh. Oh, keliru. Sifat wajibnya nabi tetap tabligh. Tabligh bin nubuwah, dia tidak tabligh dengan
risalah. Karena ada yang bilang sifat wajibnya Rasul sidik, amanah, tabligh, fatonah. Kalau Nabi sidik, amanah, fatonah, tidak tabligh. Nabi itu tidak tabligh. Oh, dia tidak paham. Masih Nabi Rasul ya sifatnya sidik, amanah, tabligh, fatonah. Tabligh itu apa? Menyampaikan saya seorang Nabi. Karena dia bukan Rasul, ya dia tidak mengatakan saya seorang Rasul. Maksudnya Nabi itu tidak tabligh berisalah. Karena dia bukan apa? Rasul. Paham berak? Tapi soalnya pemahaman wong-wong kok itu lah. Ya salah dhewe ngajine ora genep. Mosok Nabi ra entuk tabligh ngandani wong canteme mbok kan meneng bae. Keliru wong kiai bi ngomong mugane al ulama warasatul ambiya. Tanah ulamae ora kon tabligh, ternyata ulama kok tabligh berat, tapi dia tidak tabligh bahwa saya ini seorang nabi. Entuk kondoe nyong kiai lho, ora masalah. Paham nggih? Tapi aja ngaku aku ki wingi kiai, saiki wis dadi nabi. Paham maksudnya nggih? Semua ada saksinya. Ngaji ilmu ya ono faqad talaba minni, sungguh telah mencari ilmu dariku. Taufik bin Ahmad bin Muhammad misalnya yang duwe buku-buku guru-guruku sing nyekseni aku ngaji karo beliau, entah itu ngaji sebagian kitab karo beberapa orang guru, baik saksi secara lisan maupun tulisan ya. Niku pentingnya. Nah, ilmu itu harus disaksikan. Nabi bi ono apa saksine. Besok ya asline dhewe kok kuwi. Wa yauman nub'atsu fi kulli ummatin syahidan 'alaihim min anfusihim. Bicara apa? Al-Qur'an nggih. Surat apa kuwi nang kok kelalen muni kok nang kelalen apa? Kelalen dhewe yo. Ngluru dhewe yo. Wa yauma nub'atsu fi kulli ummatin syahida. Dan ketika hari kami bangkitkan pada tiap-tiap umat seorang saksi atas mereka dari mereka sendiri. Ketika engkau di persidangan Allah Ustaz Jumhuri sing dihadirke saksi tanggane sing cok utang ki Jumhuri ra tau bayar, cilaka ora? Utawa sing dihadirke saksi naudzubillah min dzalik wanita yang pernah diajak bermesum ria, berzina, nangis pura sampean. Luwih parah meneh ketika engkau sidang di hadapan Allah, saksine kok iblis. Ya Hasan, ente wani ngomong tiada Tuhan selain Allah, Nabi Muhammad utusan Allah. Saksimu di Arang Hasan wis duwe guru jawabe gampang, masih ya gurune iki ora patek alim kok. Taufikur Rahman Abdul Danwa. Wis ora kudu hafal dhuwure. Taufik, sapa saksimu? Syekh Abdullah Sawangan, Sayyidil Walid Habib Lutfi, Syekh Muhammad Hanif Al-Maraki, Syekh Ahmad Marwazi Al-Batawi. Sedang Mbah Yai Abdullah salah satu. Saksimu sapa? Sampai dalam ayat kuwi saksi terakhir nyekseni umate ya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nek kowe melu toreko ring Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, ta'allumil ilmi, ngajine ilmune nyambung ring Syekh Abdul Qadir, ana hujjatullahi alaikum yaumal ard. Aku yang akan menjadi saksi pembelamu pada hari persidangan. Niku sing ngendika Syekh Abdul Qadir, engkau terima silahkan, engkau tidak ya silahkan. Alhamdulillah napa mboten? Yang dhewe iki Allah, tapi butuh saksi yang meringankan. Paham nggih? Dhewe iki buruk tapi butuh saksi yang meringankan. Nek ora butuh ya wis silahkan. Carilah saksi yang lain. Tengok
saksimu sapa san? Tangga kula. Jare tangane Hasan iki minah la ilaha illallah kuwi Gusti. Utang yang berang bayar apa sing dihadirke saksi apa tanggane. Sing cek geser-geseran R paham ora? Batas tanah tambah perkara ora? Sing paling parah ketika yang menjadi saksi adalah iblis laknatullah, naudzubillah min. Ngaji kok ora ono gurune. Kuwi bahaya kuwi. Ngaji itu semakin tertutup, semakin pantas untuk dicurigai ngaji model apaan iki. Paham nggih? Pantas dicurigai, ora kok menjadi tandane kuwi ajarane mesti menyimpang, ora ditanda. Paham nggih? Ilmu agama tidak ada yang disembunyikan. Cuman karena sampean di pondok itu masih kelas jurumiyah, ya nggak boleh kelas alfiyah. Tapi alfiyah ya dipelajari secara umum. Ngaji ilmu thariqah yang belum bayat thariqah, kenapa nggak boleh ikut ngaji? Ya lumrah, Anda nggak ikut. Tapi ilmu thariqah ini dipelajari secara umum. Anda nggak boleh belajar qiraah sab'ah. Ada sebagian ulama yang mensyaratkan ngaji sab'ah itu harus hafal Al-Quran dulu. Karena Anda belum hafal, ya berkaca sendiri, masa saya mau ikut kelas sab'ah. Mau saya tidak hafal apa? Al-Quran. Satu bacaan saja saya kacau balau, masa Pak 7 apa? Bacaan. Tidak ada ilmu yang dirahasiakan. Paham nggih? Kadang seorang guru mengajar muridnya secara privasi, ya karena mungkin di antara 1000 muridnya yang sudah masuk screening kelas ini hanya 1 murid itu. Paham nggih? Oh kini tak bilang kitab Futuhatul Makkiyah, saya muridku murtad kabeh iki. Oh sing kuat warmat tok ya sing diulang warmat sufi iki kok kuwi kelas. Paham nggih? Kaya Mbah Yai mulang aku siji tok. Sayyidil Walid Habib Lutfi ngajari Futuhatul Makkiyah, Futul Qulub, gurune Habib Lutfi, muridnya aku tok siji. Yo bukan berarti saya yang terhebat, enggak, cuman itu adalah wewenang apa gurunya. Oh iki gasen nek diulang Futul Qulub cok ngaku wali nang pasar Sendeling iki ora kuat iki, cok muni yo ingsun sejatining pangeran mulya iki. Cok muni man ra'ani faqad ra'allah, siapa melihatku maka melihat Allah. Kan gupir nang alon-alon iki bocah. Guru kan reti, paham nggih? Tidak ada ilmu agama yang disamarkan. Sahabat ya seperti itu. Sayyidina Abu Bakar diulang zikir secara sembunyi, Sayyidina Ali diulang zikir secara terang-terangan. Thariqah itu ilmu tertutup, bukan tertutup. Yang tertutup sampeane wegah ngaji apa? Ada, ya Ustaz ngomong gitu. Ilmunya Kiai Taufik itu terkesan tertutup. Masa ngaji kok enggak boleh ikut ngaji Thariqah? Padahal kan saya mau ngaji-ngaji dulu. Nah memang gerbang ngaji Thariqah ya kudu melalui apa? Bayat. Burung daftar kok nyelonong melu apa? Kok tersinggung menaiki jaring ngajiku tertutup. Siapa yang bilang tertutup? Sak kelas bini kelas kolbi karo ruh ora entuk dungengan, ngomong ndak stres. Paham nggih? San wis tekan apa san? Aku tekan kelas ruh iki, aku sik kolbi, mbok aku dituturi ruh san. Ruh ki priye carane? Nek ana apa-apa ya konsultasikan ke dokter jiwa mangke. Paham nggih? Niku sebuah apa? Contoh saja, kelas muraqabah gurungan karo kelas musyahadah ya ndak boleh. Aku sing muraqabah ya ora ramu-ramu kon balani terus. Apa kiyaine iki ngerti pun nyong ki wis mundeng ketip iki kok ora tunggah-unggah. Sing muraqabah bae. Muraqabah 20 latifah 7 kok urung munggah-munggah sing maqamul musyahadah. Oh guru lu ngerti prasa maapusi, paham nggih? Pak kowe metenteng po atau guru mursyid kita tok arti asline apa? Paham nggih? Niku sebuah contoh, bukan berarti tidak boleh.
Bodoh ada nang Kaliwungu kelas Ihya Ulumuddin yang ndak ngaji Ihya ndak boleh masuk. Pemenang urung kata malfiyah orang kok melu. Nek melu seolah-olah dianggap murid Saulin Mono, murid durhaka wes ah. Padahal yo asline ora kae iki, dong nang Kalongan. Ngaji Ihya nang Habib Lutfi orang ngenteni kata malfiyah. Podo ngaji nasihat dunia, wenang pondok kudus kata miki baru untuk mengkaji nasihat dunia. Sampan mek selamat dari rusaknya amal. Tapi ketika ngaji nang kene apa sampean ditakoni mat wis kata malfiyah burung mat. Saya wis apal amriti burung saya tak takoni ora. Siapa yang menutup ilmu? Bukan menutup, tapi sampeannya yang wong saya ini mau ngaji sabah. Mek aku bisa maca Quran sing aneh-aneh misale. Iso maca wadduhi wal laili idza sajima wadda'aka rabbuka wa ma qali walal akhiratu khairul laka minal uli. Nek bisa wae kok ora entuk berarti sesat kowe iki taufik iki. Dudu ra entuk, paham kan? Jawabe ngaji Quran se ngerti mat jais munfasil ki apa, mat topi iki apa, mat wajib mutasil apa sih? Mboten ngertos kula, lah kowe yang ngaji se paham kan? Apal ke mat far'i misalnya ono 14 mat topi matlin ki apa matlin apa kowe ya angel paham nggih sifat-sifate huruf ya jise baru kan jika kuwi monggo ana tahape bukan ndak boleh paham nggih boleh saja sampean ngaji kuwi carane pripun yai ya ngapalke Quran sik gampang kan mboten nah ngilu dhewe mangko sadar mboten nah kula Pak ngajine Imam Hafiz mawon wis kok kuwi bisi aja ngono ilmu kok tertutup ilmu kok eksklusif ilmu kok ndak boleh di ya ada yang memang begitu caranya tasawuf pun ada nasihat dunia umum masih boleh ada kitab-kitab sufi yang memang pembukaannya haram diulangkan secara umum itu ada kaya Futuhatul Makiyah nahnu qaumun kami adalah kaum yang yuhramu muttala'atu kitabina kami adalah kaum yang tidak sembarangan orang membaca kitab-kitab kami paham nggih fakir diarteni melarat jadi wali iki wajib fakir dong waline sugih numpak mobil tapi udah wali iki garane mangke salah apa salah paham maca Futuhatul Makiyah sungguh dalam kecantikan wanita terpancar kecantikan Allah. Berarti Allah waktu mbok cantik ki salah paham ora? Hah? Misale paham nggih? Maca diwane Al-Hallaj, maca puisi-puisine Al-Hallaj, so sampean ora kuat ya. Sak didine apa? Pomone kok dipaham dhewe. Cok bahaya. Ngono gurune ngaji ilmu niku ta'allumil ilmi dadi nek ana wong gurumu sapa guruku itu rahasia disebut namanya saja enggak mau saking ikhlasnya oh ya cok bahaya kowe guru ya bangga guruku misalnya Mbah Dimyati guruku Mbah Yai Abdullah guruku Mbah Ki Ahmad Suki Masyhadi umpama jangan malu memang mencari ilmu itu tidak boleh rahasia. Tri ente ngajini nanti rahasia. Kuliah nanti rahasia. Jurusan apa tri? Jurusan rahasia. Terus Pak daftar apa gitu tri? Daftar kerja. Kerjanya apa tri? Rahasia. Ya udah kerubuk rumah sakit jiwa. Gelarmu apa tri? Rahasia. Ijazahmu tri? Rahasia. Ada ilmu ini bisa dipelajari secara rahasia apa betul? Harus ada gurunya ajarin dongeng karo veteran dulu. Ya keliru. Paham nggih? Maksud Nabi kudu ana apa? Saksine sampean kuwi.
wa yauma nub'atsu fi kulli ummatin syahidan 'alaihim min anfusihim. Paham ya? Dan didatangkan setiap umat saksi-saksinya, dan saksi kita adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi opo yo cukup-cukup sampean saksine Kanjeng Nabi, mukane munine asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah. Runtung podo, karena ada syahidnya, ada saksinya. Kok ketemu sing siji asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah wa anna warmat khalifatullah siji iki. Ketika kita sudah mengerti yang asli, kok ono tambahane wa anna warmat Rasulullah, misalnya wah iki keliru iki, siji iki ora padha iki. Paham nggih? Sampeyan butuh saksi napa mboten? Saya butuh saksi wong sing pacare tau mak gendrak itu mbleseke goreng neraka ora? Hah? Paham nggih? Iki pentingnya kowe melu toreko karang dhewe iki Allah nggih njaluk saksi yang apa? Meringankan. Dan jarine Syekh Abdul Qadir, jarine nang kitabe Manaqibe Nurul Burhani, duwe ora menaken Nurul Burhani, padahal ku pegangan wajib wong melu tarekat Qadiriyah nggih, ora duwe kudune duwe isin-isin ngene sampean tarekat apa Qadiriyah duwe manaqib Syekh Abdul Qadir sing Nurul Burhani, ora mesti manaqib sing umum nggih. Yo nang toko-toko kitab bukan yang ijazah secara khusus kok Jawahirul Ma'ani, Qutbul Rabbani. Kalau sing ijazah masih kitab umum kudune duwe. Saya kira tuku besok asal no kuotane nggih. Download PDF Nurul Burhani bahasa Arab, bahasa Indonesia ono, bahasa Inggris piye ono. Andiran duwe ya kenemenen nggih. Kenemenen sungkanane maksudnya. Ya tetep diaku marane kitabe Nurul. Terus Abdul Qadir ngendika, ana hujjatullahi alaikum yaumal ardi, akulah pembelamu pada hari ketika engkau disidangkan. Seneng napa mboten? Nah, melu tarekoh kok uga, melu tarekoh ketika ngaji tarekoh ngajinya tertutup. Sing tertutup iki sampeyane ya perasa. Ente melu tawajuhan, pemelu suluk ento ora sih. Ya ento padahal wis kata alfiah kurang sih. Ora takoni kok kuwi. Paham maksudnya nggih? Entah ilmu tajwid, entah tajwid pun tekane Imam Sopo, Imam Hafiz, Imam Asim, Abdurrahman As-Sulami, ngaji karo Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, Ubay bin Ka'ab yang mengaji kepada Rasulullah yang disaksikan malaikat Jibril alaihissalam. Padahal malaikat Jibril karo Rasulullah niku pinter ndisan. Pinter kan jeneng Nabi, paham nggih? Nabi Khadir karo Nabi Musa pinter ndi? Pinter Nabi Musa. Nabi Musa menguasai ibaratnya ning 99 cabang ilmu dengan sempurna. Taurat, Sohifah yang duwe. Nabi Khadir memiliki satu ilmu. Yang kurangnya Nabi Musa itu satu ilmu di tangannya Nabi Khadir. Dia dan begelem kok. Cuman sampean karo aku, sampean duwe ilmu pira ndelok? Kok kembeliti iki menguasai pirang cabang ilmu. Kok nang kene dikongkon sithik mbeh. Nyong keturunan wali dikongkon tok nang kene. Nabi Musa iki jelas ulul azmi nggih. Bahkan nek kenabiane Nabi Khadir ora disebut nang Al-Qur'an. Maka ikhtilaf para mufassir, apakah Nabi Khadir ini seorang sholihin atau seorang nabiyin atau seorang minal mursalin. Nabi Khadir iki wong saleh, wali, nabi apa rasul. Kedarung ora ngandel Nabi Khadir iki cara kasare udu nabi, ora murtad iman kepada nabi sing wis jelas selawe, paham nggih? Adapun kisah yang lainnya, pokoknya saya meyakini ada nabi selain selawe dan saya nggak tahu namanya, yang lebih tahu adalah Allah.
Jumlahnya pun yang tahu hanya Allah. Ada yang bilang 8.000, ada yang bilang 24.000, ada yang bilang bermacam-macam pendapat. Tetapi yang wajib kita hafal, kita yakini adalah 25 para nabi yang wajib. Nah, liane diperdebatkan iso. Berarti nek debat ke kenabian Nabi Khidir murtad wong iman kepada nabi wajib. Nabi sing di paham nggih? Nabi yang wis dijelaske di dalam Al-Qur'an. Tapi paling penak wong Nabi Musa iki nabi, yo gurune nabi kok kuwi bae. Taufik dokter ya mestine dosane ya dokter nggih. Kiai Jumhuri kok dadi kiai mestine gurune kiai, gurune tukang sangkal putung ya dadi dukun nggih. Jumhuri iki gurune sapa? Oh, Mbah Kiai Maimun Zubair, Kiai Taufik pantes bae dadi kiai karang gurune karo apa? Kiai. Paham maksudnya nggih? Logikane kok kuwi baik. Ana wong takon Nabi Khidir iki nabi bodu, ya nabi yang muridnya di nabi, oh gampang paham nggih. Dokter yang muridnya dadi apa? Walaupun kenabiannya Nabiullah Khidir ini masih apa? Diperselisihkan para ulama. Terus kenabiannya diperselisihkan, kok hidupannya ya diperselisihkan. Benarkah dia itu masih hidup sampai sekarang? Beda pendapat Al-Qusairi, Al-Jili, ulama-ulama sufi beda pendapat. Nah nyong bilone sing mati nyong. Asale pri Nabi Khidir ora trimo mek dolan ning kowe iki prefek no si urip patek-patek iki. Nganggo bacane ping loro khilaf tentang Nabi Khidir maca Minhatul Khairiyah. Mana tipe merah salah Minhatul Khairiyah kitab Syekh Mahfud bin Abdullah At-Tarmasi menceritakan tentang wali-wali yang pernah temu Nabi Khidir dan wali yang tidak percaya tentang adanya kehidupan Nabi Khidir. Buyatul Adhiya apa kitabe Syekh Mahfud bin Abdullah At-Tarmasi kitabe Aina Yatul Muftaqir bima yata'allaq bi Sayyidinal Khidir maksud kula meneng kono Minhatul Khairiyah nggih. Salah satu karyane yang tak maksud kitabe Aina Yatul Muftaqir bima yata'allaq bi Sayyidinal Khidir bisa sampean download nang PDF bisa nih sampean pinter nggih. Saya kan ngiri tuku kitab download tapi nek orang di perbandingan wono halaman sing ilang sampean salah paham nggih. Ora digugokke arane kitabe Aina Yatul Muftaqir. Di situ diterangkan di wali sing percaya anone Nabi Khidir urip di sing ora. Dan itu tidak mempengaruhi keimanan. Jangan menambah rukun iman yang ketujuh. Wajib beriman tentang hidupnya Nabi Khidir. Enteng ora? Hah? Nek kowe mutuk-mutukke wong, berarti kowe bid'ah nambahi rukun apa? Iman. Sing aran bid'ah iki nambahi rukun iman karo rukun apa? Islam. Al yauma akmaltu lakum dinakum rukun Islam 5, rukun iman 6 wis. Dudu kok nambahi tahlil, nambahi wiritan, nambahi bar salat salaman. Setelah sholat kok salaman nambah-nambah itu bid'ah itu tidak ada dalilnya. Ya sampean setelah sholat kok mencari sandal mana dalilnya? Hah? Maksudnya nggih. Mau dibitah-bitah ke sekolah ya tuh yang luar negeri. Mulai-mulai ditakokke kok kuwi. Ente setelah sholat kok tengok cari sandal. Hah? Mana dalilnya? Kapan Rasulullah setelah sholat cari sandal? Sandalnya sono sing natake nggih Anas bin Malik nggih. Ora tau ilang. Sampai nek Rasulullah sing ora nggo sandal disikep sandale karo Anas bin Malik nggih.
Rasulullah rawuh ditatake sandal. Ane sampean ndi sing panatake sapa? Ora tampeke wong bebejo. Akan ngunekke apa? Paham maksudnya nggih? Lah nek sik salat salaman ora bidah meneh kuwi batal salate bar salat. Pak kencing pira apa? Asal pada tempatnya. Apa hukum salaman setelah sholat? Wong-wong kae do ngawur sih. Turu kok nang kuburan wali. Sirik kae, saya jawab. Ya bener sih bang turune nang dampar sepur. Wis stres turune nang bener ke utangnya akeh. Nang omah timbang ditagih mrene-mrene, Pak turu karo bojone ditendang. Ya wis ngungsi ring sapura. Turu ayam nang kono temu kanca nang sing ngeki ngrokok separo kan mending sing ngerokok nang sing nawani wetiang to poseng nggih. Nah, bener. Asal turun aja nang dhuwur kuburan bae. Ketarung turun nang dhuwur kuburan piraka iki karep-karepe dhewe. Luwih bahaya meneh nek turun ning ngebong. BCA bom Cina nanti Asia kok jare kuripan iki. Akeh ceweke ngono sing ngancani turu malah. Ayu ora ayu ku luru dhewe kono. Asal ora ketangkep satpol PP ya. Nang kuburan Cina. Pegane pira nyangan dhewe pan wis dalu 18.000 cok kelem turu nganti kok saurung subuh kudu silang kowe. Nek wis atis keramik yo rame bae nek nang kono. Nah, mesti mulai ngaji Pak do ndelok sih. Daripada turune nang bong Cina, jebule turune karo apa? Setan tapi apa? Menungso. Setan iki ya kuburan iso yang guyu doyan sego congor barang. Kan setan ana loro minal jinnati panas tapi dilalai kula nek getune bong-bong Cina niku mesti nggo witri ya. Nang kalongan ya asik-asik kok kuwi asik-asik bagi sing seneng kok. Nang Batak ya nggo kudu petri ya. Malah ya nggo pri asal pasale kuburan Cina gawene mending keliru kae. Kaya amben bangsa ombo ana sendriane mbayangke wong sugih tidur di alam bebas kaya nang dhuwur kasur mewah nggih. Non? Keramikan ombo gedhi umat Islam entek nggon dhuwure go gluntang gluntung panyewa hotel ora duwe duit mung 15.000 tapi kok pengin kelon timbang reng ngebuang jarene kula timbang reng ngebuang saka turunan kuburane wali asal tidak ada larangan di situ oleh pengurus nggih. Tapi koncoku sing siji ana sing ngotot. Nek aku milih turun nang ngebong jare. Kenapa aku turun nang ngebong kan masih atau tok zina tok. Tapi nek aku turun nang kuburan wali kaya di Ahmad Sapuro nyong kan musyrik dosane serat di ngapura. Ya itu terserah Anda. Nyong tau ndongeng kowe ora rampung. Jare sing siji ngajine wis kepinteran kliwat mural, tapi takon turun nang ngebong ya wegah. Nah aku suka turun nang kuburane Datu Hasim, turun nang kuburane Habib Ahmad, turun nang sekitar apa nang Cirebon nang Sunan Gunung Jati karena nang omah tendang bojone. Anteng yo akan para nitip kolektor terus karo wasilah mbok nang kono ketemu wong sing melas kan nek duit skoper nggih. Syukur-syukur Pak, kok kuwi poyan guru njaluk ijazah mek ijabah domone daripada mulai turune nang kuburan apa nang ngebuang ngocok dadi malah gawat nang kono jare koncoku nah aku milih nang ngebuang kan masih atau tok zina apa nang kuburan wali kan detekke apa cirik karo zina bedindi dosane nyong ndelas bareng ngebuang bae ya wegah paham nggih kadang iso cerita merono iki berasal bahasa apa nasa Karena jantungnya mesti runtutnya gimana? Runtutnya gini nih. Ini tadi. Runtutnya ini. Kok bahas tentang apa mau?
kuburan nggih. Biasane. Ayo beresir. Bayangin aku kuburan Sino ya. Non, kaya malah fokus nang kuburan Sino, bareng ngaji pingin tile. Hah, nyamene sih larang nyamene jam terus mending murah. Hah? Hah? Ayo tentang bid'ah mau. Bar sholat lurusan del kok bar sholat salaman dari lendi gue apa bar sholat jeneng itu walid pirah kaki para satak apa dalile iki wong ngaji sing genah makane ngaji niku kedah ana gune tidak bisa aku mek ikhlas ngajine dhewean bae tak pelajari dhewe bae nah kecuali alate wis duwe monggo ilmu alate wis duwe ilmu lughat nahwu sharaf manik apa ma'ani maksud kula badhe bayar wis bisa monggo sampean tinggal njaluk ijazah guru itu pun macane kudu sing ati-ati sing durung paham tinggalkan mauquf kadang kula ya kuwi maca tahun 2000 saya baru paham tahun 2021 ketika saya tahun 2000 membaca belas tidak paham ini maksudnya apa sih ini maksudnya priye sih muntah oke yang penting otak itu merekam dulu ingat apa yang pernah masuk ke dalam otak tidak akan pernah hilang hanya terselip saja nang alam bawah sadar sampeyan percaya aku nyangan kuliah psikologi nggih ana alam bawah sadar alam setengah sadar alam sadar semua info yang masuk ke kepala tidak bisa hilang. Paham nggak? Maka kadang ketika klunya pas, aku sih klunya bahasa Jawane ya. Kelak wes kilingan. Nah, ae jebulnya rai kopi yang kaya rasing bisa sih. Oh, koncoku biye sing marai aku ngerokok nang toilet kan. Klunya ketemu, kelak paham nggak? Semakin tua aku semakin suwi ngeling-eling kok kuwi. Sopo sih iki ta eling-eling ra temu? Sopo sih? Oh, jebule menungso kae sing tau gelut karo nyong biye CSD paham nggih? Tidak ada yang hilang. Masa penting ki krungu hatta kowe ngajine karo turu. Tetep mugane orang tidur dalam keadaan mendengarkan musik itu bahaya. Karena dia tidur tapi otaknya bekerja ngrungokke musik sing rekam terus. Sehingga dia tidak bisa tidur dengan rileks utawa fresh. Aja percaya turu karo ngrungokke musik nang rileks keliru arane ora istirahat. Mata terpejam, telinga kabeh turu tapi utekmu si apa? Proses. Tidur di tempat terang pun bahaya. Karena ketika kamu tidur, matamu isi merespon cahaya berarti si kerja sidik walaupun merem. Makanya tidur yang apik ini di tempat yang gelap nggih. Keser mengremeng ora patek apa padang. Resiko terkena miopi utawa plus turunan kamar sing padang itu luwih gampang sandak plus nek turu nang padang. Makanya ono gunane lampu tidur, lampu melek niku asline ono gunane. Paham nggih? Bukan wong penyakit sing wis berat kaya misalnya tetanus nang rumah sakit tubuh nggon sing ora ana cahayane rentuk candak lampu. Karena candak cahaya penyebaran penyakit itu semakin nopo cepat. Minim 3 hari nes 3 hari ditokke. Berarti selamat 3 hari Ramadan ya siarke innalillahi berarti. Tapi dalam ruangan sing ngopo gelap nang rumah sakit ana isolasi kok tapi dudu corona udah nih. Ada penyakit-penyakit sing kudu lahir nang ngono sing tidak terkena cahaya secara apa langsung. Pak aku sembahas kopi salah ilmu nggih. Ngaji niku ora bakal ilang. Kadang sampean sing ngaji koke pekok kudu tapi do ngedebat karo wong metu kabeh pintere kok. Wah, lulengan apa? Paham aku apa? Enggak ada yang hilang. Paham nggih? Masuk ke pikiran terus dan pikiran dan perasaan ini selalu dungeng. Selalu berkomunikasi pikiran kenang bias perasaan kenang dodo nggih
Niki dongeng sehari 60.000 kata. Jika 60.000 kata itu yang lebih dari 30.000 isinya buruk, yang kok jadi orang buruk. Ciloko ke aku, bangkrut ke aku, remuk ke usahaku. Jadi ngai info swara kowe turu kowe pikiran karo perasaan dongeng, ora wong edan ora wong waras. Nek wong edan cangkeme melu dongeng. Tapi nek wong waras ora pikiran perasaan. Maka semua aliran Santo, Buddha, juga apa maneh rahib, sufi niku tidak ada obat untuk mensucikan pikiran itu kecuali ingat Tuhan. Misalnya to samjong mitobo misale nggih sufi yo zikrullah tidak ada, maka paling apik ndzikir Allah paling top, dan zikir itu mayoritas isinya sesuatu yang baik-baik. Maha penyayang, maha pengampun, maha mencintai, maha sempurna, maha indah, maha, sehingga sufi-sufi itu uripe nikmat, paham nggih? Tapi nek melompong ngodok ya wis kuwi. Kata turu pikiran karo perasaan dongeng. Sehari 60.000 kata. Dongenge priye? Oh, tak jek mukane ketika aku kuliah psikologi bener jebuno kitab-kitab ketika pagi menjelang mata mengingatkan hati, mulut mengingatkan hati, hidung mengingatkan hati. Kabeh anggota tubuh ketika kowe melek langsung memerintahkan ke hati. Ini awajajti, ya awajajna. Ini istaqomti, istaqomna. Kok do ngeleke hati, ngapunten nggih. Do apa arane? Ngeleke hati seperti itu. Nek dina iki sampean ki seleder ya mun dhewe seleder kabeh wis. Nek dina kalau hari ini engkau lurus, kami lurus semua. Kalau hari ini engkau mencong, kami semua apa? Mencong. Kok aku ora tau krungu. Hah? Terkadang hati ini mengingatkan mata. Hi moto ojo gampang percaya, basir iki guyu-guyu oke yo. Apusi kae, paham nggih? Itu antara pikiran dan perasaan dia terus berkomunikasi sehari piro? Nah, nek kata-katane sing mlebuke mugane ana indadzoni abdi bi, aku tergantung pembicaraan hati hambaku kepadaku. Pembicaraan api ditiari melarat injenengan terus-terus oke melarat temenan kowe. Mugane tidak ada obat untuk menenangkan, menyeimbangkan pikiran dan perasaan kecuali zikir. Melu ajaran apa bae kuwi, Pak Taiji, Pak ajaran Taoisme, Yudaisme, Pak ajaran pranayama, ujung-ujunge kowe kon eling sing apik-apik. Nek bahasa gaule wong saiki melu meditasi, afirmasi. Ora paham kok cok yo. Hah? Afirmasi iku lebok suara sing apik-apik. Bahagialah aku, sejahteralah aku, awet mudalah aku, jantanlah aku, ojo betinalah aku. Nek sampean paham nggih? Betina muni jantan malah ra kae iki. Jantan muni betina apa? Apa paling apik apa? Allah, di dalam Allah ada apa? Asmaul Husna, Rahman, Rahim. Paham nggih? Di pikiran dan perasaan ini sehari dongeng piro? Ketika kowe negatif thinking cari wong gawe saiki ya kowe didine wong negatif. Akan ada seorang murid bertanya kepada guru, wahai Tuhan Guru, bagaimana cara aku tidak suudzon kepada orang lain? Kata guru, dengarkan pembicaraan hatimu. Jika engkau berbicara buruk tentang seseorang, itu adalah dirimu. Jika engkau berbicara baik tentang dirimu, itu adalah lawan bicaramu. Paham ora paham? Karepmu ya Pak. Ucapan guru apa? Sufi. Dan jangan pernah engkau percaya suara hatimu. Ketika hatimu berkata basir itu buruk, mesin buruknya aku. Ketika aku ndongeng karo basir, aku lebih baik dari basir, berarti basir itu lebih baik dari diriku. Paham tum? Hah? Wong nek wis ngrasa luwih top dik wong, ya wis. Beda percaya diri, nek percaya diri sikoh
ini dia tidak melibatkan orang lain. Aku iso pinter, aku iso hafal Quran dhewe. Tapi nek wis muni aku hafal Quran, luwih top tik Basir, masih ora hafal Quran, berarti karo Basir sing ora hafal Quran si apik Basir. Paham nggih? Walaupun kamu benar-benar hafal apa? Al-Quran. Kamu rasa jumhur ini? Hah? Bagaimana aku mengobati suudzon wahai syekh tuan guru? Dengarkan pembicaraan hatimu. Asik pura sufi ketika ia mengatakan, hatimu mengatakan apa arane keburukan orang itu adalah burukmu sendiri. Berarti yang buruk sapa? Awakmu ketika engkau menganggap atau menceritakan kebaikan dirimu sendiri. Yang baik adalah lawan bicara. Salah dulu Ustaz Wawi. Sembayang kok keliru-keliru mendingnya wah berarti jumuri lu HP aku kuwi nembang ngrungokke paham nggih iku kiat saja iku sebuah apa contoh karena pikiran dan hati itu bicara makanya ketika ngaji ilmu sing penting ngrungokke turu apa mesti apa ngrekam bukan cocok turu karo apa meneh headset apa headset kok sing nang kuping ki arane apa? Karo ditempel kae ku malah kondisi wulan jujur ra budek ya kacung jempol kowe. Turu karo ditempel ya apa headset. Kerja uteke iki, apa meneh karo numpak pit kerja, sepur liwat ora krungu. Sikil kerja, utek kerja ngrungokke musik sepur ora krungu. Terus diteke mati. Karena uteke kerja, sikile apa? Kerja. Niku sebuah contoh malah nek Pak turu walaupun saya tidak suka nggih nek Pak turu ngrungokke musik genah musiknya di omah apa kamare digawe kaya apa arane home theater nggih apa tuku sing gedhe kae arane apa kae sing gedhe kae iki handphone nggih earphone kok genah wae earphone asale nang njaba kuping ini memang dirancang untuk mendengar suara dari jauh kan tambal oke ya bahaya. Walaupun gue turu, kupingmu bekerja, utakmu bekerja, sebulan kendangmu pecah, longa-longa serak kurungun musik dangdut utawa apa, utawa pop nih. Jadi pentingnya ta'allumil ilmi ngaji niku, maka tidak bisa ya sendirian. Dia mau mendengar dari siapa? Mendengar suara dedaunan, ini tafakur, mendengar suara apa? Angin lirih, ini tafakur. Tapi ini ta'allum ala ilmu bid ta'allum ilmu didapat dengan guru maka tidak bisa kaya mau contoh netri ngaji ini gurunya sapa tri rahasia kuliah nanti tri rahasia jurusannya apa tri rahasia gelarmu apa tri rahasia terus ke daftar kerja apa tri kerja rahasia bisa ora nah ketika menghadapi hal-hal yang seperti ini wa ta'limi hatta menjadi guru dosen kok rahasia mulangnya tindirung lemah mahasiswa arti gondo ora ya tanda tangan beri ACC ketika bimbingan skripsi engkau titik guru atau sholat jamaah atau haji kok dewean sak donya ku ora ana wong haji aku otok jindir masuk akal ora hatta wingi usum corona kok ya ana sing haji wong Indonesia mungkin ditutup saiki kuota 20.000 mulai entuk enggak bisa sholat jamaah sendirian bisa pura. Lalu bagaimana menghadapi ibadah-ibadah yang tidak bisa dilakukan secara sembunyi kiatnya mau kan ibadah yang bisa disembunyikan hendaklah engkau sembunyikan. Yang tidak bisa disembunyikan terus saya menyembunyikannya bagaimana insya Allah pertemuan berikutnya wallahu a'lamu bishawab.